dire les formes changées en nouveaux corps. Dieu, vous qui faites les changements inspirés mon projet du début du monde jusqu'à mon temps. Faites courir un poème sans fin. Avant la mer et les terres et le ciel qui couvre tout, le visage de la nature était un sur le globe entier. On le disait chaos, matière brute et confuse, rien qu'un poids inerte des semences amoncelées sans lien, discordantes. Aucun titan alors n'offrait sa lumière au monde, ni Phoébé ne réparait en croissant ses cornes nouvelles, ni dans l'air tout autour la terre n'était suspendue, balancée sous son poids, ni vers les lointains bords des terres. Amphitrite ne tendait les bras. Quand il y avait terre, il y avait mer et il y avait air. Mais c'était terre instable, onde innavigable, air sans lumière. Rien ne gardait sa forme, une chose empêchait l'autre, car dans un même corps, le froid battait le chaud, l'humide, le sec, le mou, le dur, le sans-poids, le poids. Un dieu et une bonne nature ont mis fin à cette lutte. Ils ont retranché du ciel les terres et des terres les eaux. D'un air compact, ont séparé le ciel limpide. Ils ont déroulé les choses éparses, les ont tirées du tas aveugle et les ont attachées en des lieux où elles s'accordent en paix. La force de feu, impondérable du ciel incliné, a éclaté. Elle s'est fait place au plus haut sommet. Proche du feu est l'air en légèreté et lieu, plus lourde qu'eux, la terre, traînant de grands éléments, pressée sous son propre poids. L'humeur qui lui coule autour habite les dernières régions, enserre le globe solide. Un dieu, quel qu'il soit, a disposé l'amas, puis l'a coupé, il lui a donné des membres, d'abord la terre, et pour qu'elle ne soit pas en ses parties inégales, il l'a arrondie en forme de grand globe. Après, il a versé les flots, a ordonné qu'ils gonflent sous les vents rapides, qu'ils entourent les rives d'une bande de terre. Il a ajouté les fontaines, d'immenses nappes d'eau des étangs, il a ceinturé de rives pentues les fleuves descendants. Divers selon les lieux, parfois ils sont absorbés par la terre, ils parviennent à la mer, parfois. Reçus dans une plaine d'eau plus libre, ils cognent, au lieu des rives, les rivages. Il a ordonné aux plaines de s'allonger, aux vallées de s'asseoir, aux forêts de se couvrir de feuilles, aux montagnes pierreuses de surgir. À droite, 2 zones, autant qu'à gauche, coupent le ciel, et une 5e au milieu, et plus chaude. Le lourd fardeau qu'enferme le ciel est divisé en parts égales. Le Dieu en a eu soin. Autant de régions marquent la terre. Celle du milieu n'est pas habitable à cause de la chaleur. La neige haute en couvre 2. Aux 2 autres intermédiaires, le Dieu a donné, avec le feu et le froid, l'équilibre. L'air s'étend au-dessus. Il est plus léger que la terre, et plus léger que l'eau, et plus lourd que le feu. Qu'ici s'installent les brouillards, ici les nuages, dit-il, ici les tonnerres qui émeuvent les esprits d'hommes, ici les vents qui font les foudres et les éclairs. Le Créateur du monde ne leur donne pas sans frein l'air à posséder. À peine peut-on les empêcher, maintenant que chacun mène les souffles de son côté, de déchirer le monde. Tant est grande la discorde des frères. Eurus recule vers l'aurore et les royaumes des Nabatéens, vers la Perse et les crêtes soumises aux rayons du matin, Vespère et les rivages que tiédit le soleil couchant sont proches de Zéphyr. L'horrible Borée envahit la Scythie et le septentrion, la terre en face se mouille sous les nuages qui y vivent et sous l'austère pluvieux. Au-dessus des vents, le Dieu a posé, fluide, sans pesanteur, les terres. Il n'y a rien en lui de la vie terrestre. À peine le Dieu a-t-il tout clôturé dans de sûres limites que, cachées sous la masse qui les écrasait depuis longtemps, les étoiles ont commencé à mettre le feu au ciel. Pour qu'aucune région ne soit privée d'être vivant, des astres et des formes de Dieu occupent le sol du ciel. Les eaux à habiter font place aux poissons brillants. La terre prend les bêtes et l'air agité, ceux qui volent. Noble, capable de haute pensée, un animal manquait encore pour dominer les autres. L'homme est né. Où il est fait de semences divines par l'artisan des choses, l'origine du monde meilleur, où la terre nouvelle, à peine séparée de l'éther élevé, retient encore les semences de son parent le ciel, et l'enfant de Japet mélange la terre aux eaux de pluie.
la modèle à l'effigie des dieux qui règlent tout. Alors que les autres animaux, courbés, regardent la terre, il donne à l'homme une tête qui se lève. Il lui ordonne de voir le ciel et de dresser haut son visage vers les étoiles. Ainsi, jadis brute et sans image, la terre transformée se couvre de figures d'hommes inconnus. D'or est né le premier âge et sans chef, de lui-même, sans loi, il respectait la foi et le droit. Ni peine ni peur, on ne lisait aucune parole menaçante sur le bronze gravé. La foule suppliante ne craignait pas le regard de son juge, on était sauf, sans chef. Il n'avait pas encore pour voir le monde, était arraché à ses montagnes le pain. Il ne descendait pas sur les eaux limpides, les mortels ne connaissaient à part les leurs aucun rivage. Les fosses, en pente raide, n'entouraient pas encore les villes, ni trompettes de bronze travaillées, ni cornes de bronze courbées, ni casques, ni glaives. Il n'avait pas besoin de soldats, les peuples, dans le calme, vivaient de bons loisirs. Libres, intacts de coups de bêche, blessés d'aucune charrue, d'elle-même, la terre donnait tout. Heureux des nourritures créées sans contrainte, on cueillait les petits des arbousiers, les fraises des montagnes, la cornouille, les mûres accrochés aux durs buissons de ronces et les glands qui tombaient de l'arbre épanoui de Jupiter. C'était un printemps éternel. Les doux zéphyrs frappaient de brises tièdes les fleurs nées sans semences. Bientôt la terre sans labour portait des fruits. Le champ qu'on ne remuait pas blanchissait sous les barbes des épis, déjà des fleuves de lait. Des fleuves de nectar déjà coulés et blondes du chêne vert tombaient des gouttes de miel. Après Saturne est envoyé dans le Tartare ténébreux. Le monde appartient à Jupiter. Vient la race d'argent, inférieure à celle d'or, plus précieuse que le bronze fauve. Jupiter a raccourci la durée du printemps antique et en hiver, été, automne inégaux et bref printemps, a poussé l'année sur 4 temps. Alors, l'air brûlé de bouillonnement sec a blanchi et l'eau glacée par les vents est tombée. Alors, on est entré aux maisons. Les maisons sont des grottes, des arbrisseaux feuillus, des lianes nouées de racines. Alors, on a enfoui les semences de cérès dans de longs sillons et, pliés sous le joug, les taureaux ont gémi. Une troisième race a succédé, celle de cuivre, plus cruelle par nature, plus rapide aux armes horribles mais sans crime. De fer dur est la dernière, aussitôt, sur cet âge de mauvaise veine ont fondu toutes les barbaries. On fuit la pudeur et le vrai et la foi, en leur lieu sont venues les fraudes et les ruses et les pièges et la violence et le criminel désir d'avoir. Le marin donnait ses voiles au vent qu'il ne connaissait pas encore, et longtemps debout sur le haut des monts, le poids des coques sautait dans les flots inconnus, à tous comme les lumières du soleil et les brises et la terre, que le géomètre prudent limite de longues frontières. On lui réclame moisson et aliments, c'est une riche terre, mais on va aussi dans ses viscères, et les richesses qu'elle cache, rangées aux ombres du Styx, on les extrait, ce qui excite les malheurs. Maintenant, le fer nuisible est plus nuisible que le fer. Voici l'or et voici la guerre qui, avec l'un et pour l'autre, se bat. Agite d'une main ensanglantée ses armes qui claquent, on vit de vol. L'hôte ne protège pas l'hôte, ni le gendre le beau-père. La bienveillance des frères est rare. Le mari invente la perte de sa femme, la femme celle de son mari. D'effrayantes belles-mères mélangent l'aconite pâle, le fils avant le temps compte les années de son père. La piété est morte et la Vierge, dernière des habitants du ciel, astrée, quitte les terres mouillées de meurtre. Mais les terres élevées
n'est pas plus sûr que l'éther. Les géants, dit-on, abordent au royaume céleste et posent montagne sur montagne jusqu'aux étoiles. Le Père Tout-Puissant, d'un trait de foudre, brise l'Olympe, arrache le pélion à l'ossa qui le tenait. Écrasés sous la masse, les corps sinistres gisent. La terre est touchée du sang de ses enfants et s'en imbibe, dit-on. Elle anime ce flot tiède et, pour qu'il reste une trace de son espèce en fait, des faces d'hommes. À son tour, cette race méprise les dieux. Désire le meurtre sauvage, se fait violence. Tu comprends, elle est née du sang. Il n'avait pas encore le laurier. Il couronnait sa tête ravissante, sa longue chevelure de toutes sortes de feuillages, Phœbus. Le premier amour de Phœbus est Daphné du Péné. Ce n'est pas le hasard qui la lui a donné, mais la colère cruelle de Cupidon. Le dieu de Délos, tout fier, juste après que le serpent a été vaincu, voit Cupidon courber les deux côtés de l'arc et tendre la corde. « Que fais-tu, petit rigolo, avec cette arme de force ?» dit-il. « C'est un poids pour mes épaules à moi. Moi, je sais blesser une bête, je sais blesser un ennemi. Le gros python qui pressait de son ventre pestiféré des arpents de terre, je l'ai abattu de mes innombrables flèches. Toi, avec ta torche, contente-toi d'exciter je ne sais quels amours, ne cherche pas ma gloire. » Le fils de Vénus, ton arc perce tout, Phœbus, mais tu es percé du mien. Oui, tout animal recule devant un dieu, oui, ta gloire est plus petite que la mienne, il dit. Il broie l'air de ses ailes frappées et vif s'installe à la cime ombragée du Parnasse. De son carquois, il sort deux flèches aux différents emplois. L'une fait fuir, l'autre fait l'amour. Celle qui fait l'amour est dorée et brille sur sa pointe acérée. Celle qui fait fuir est épaisse, elle a du plomb sous le roseau. De la dernière, le dieu perce la nymphe du Péné. De l'autre, il blesse les moelles d'Apollon en passant par l'os. Tout de suite, l'un aime, l'autre fuit, le mot aimer. Dans les cachettes des forêts, dans les dépouilles des bêtes capturées, elle se plaît, égale de Phoébé la non-mariée. Une bandelette serre ses cheveux en désordre, beaucoup la désirent, elle tourne le dos au désir, ne supporte ni ne connaît les hommes, court dans les bois reculés. Qui est hymen, amour, qu'est-ce que le mariage? Elle ne veut pas savoir. Souvent, son père dit « Tu me dois, ma fille, un gendre ». Souvent, son père dit « Enfant, tu me dois des petits-enfants ». Elle déteste, comme un crime, les feux des unions. Baigne son beau visage d'une rougeur de honte et, de ses bras blancs, s'accroche au cou de son père. « Donne-moi, mon père adoré, dit-elle, de jouir de la virginité éternelle. Le père de Diane, autrefois, le lui a donné, il acquiesce. Mais ton charme empêche qu'il en soit comme tu veux, ta beauté s'oppose à ton vœu. Phœbus aime, il désire s'unir à Daphné depuis qu'il l'a vue, il espère ce qu'il désire, ses oracles le trompent. Comme les tiges légères brûlent quand on a ôté les épis, comme les haies s'enflamment quand un voyageur de hasard en approche sa torche ou en laisse brûler le feu en plein jour, ainsi, le Dieu se laisse aller aux flammes ainsi. Dans sa poitrine, il brûle et nourrit avec espoir un amour impossible. Il regarde les cheveux sauvages descendre dans le cou et, s'ils étaient coiffés, il voit palpitant de feu comme des étoiles les yeux, il voit la bouche, la voir n'est pas assez, il loue les doigts, les mains, les avant-bras, les bras nus plus qu'à moitié et ce qui est caché, il le croit plus beau. Elle fuit, plus vive que la brise légère, elle ne s'arrête pas quand il l'appelle.
nymphe, je t'en prie, arrête. Ce n'est pas un ennemi qui te suit, nymphe, arrête. L'agnelle fuit le loup, la biche, le lion et la colombe, d'une aile frissonnante, l'aigle, chacune son ennemi. Moi, c'est par amour que je te suis. Pauvre de moi, si tu tombais, si les ronces marquaient tes jambes indignes de blessures, si je te causais de la douleur. Ils sont escarpés les lieux où tu cours doucement, je t'en prie. Retiens ta fuite, je te suivrai doucement. Apprends à qui tu plais. Je n'habite pas les montagnes, je ne suis pas berger, je ne garde ni troupeau, ni bétail, je ne suis pas une brute. Tu ne sais pas folle, tu ne sais pas qui tu fuis, c'est pour ça que tu fuis. La terre de Delphes est à moi. Elle veille sur Claros, Ténédos et le royaume de Patara. Jupiter est mon père. Par moi, ce qui sera, a été, est, se dévoile. Par moi, les champs s'accordent à la lyre. Elle est sûre, ma flèche. Il y en a une plus sûre que la mienne, qui a blessé mon cœur vide. J'ai inventé la médecine dans le monde, on m'appelle sauveur. Et les pouvoirs des herbes me sont soumis. Malheur à moi, aucune herbe ne soigne l'amour. Ils ne servent pas leur maître, mais les autres, mes talents. Il va parler encore, mais la fille du Péné à la course craintive fuit. Le laisse là, lui et ses mots inachevés. Elle est toujours aussi belle, les vents dénudent son corps. Les souffles en face font palpiter sa robe et légère, la brise lui pousse les cheveux en arrière. La beauté grandit dans la fuite. Le jeune Dieu ne supporte plus de se perdre en douceur et comme le lui conseille l'amour, d'un pas déchaîné, il la suit à la trace. Comme le chien de Gaulle sur une plaine libre voit un lièvre à toutes jambes, l'un cherche la proie et l'autre le salut. L'un, semblable à qui croque déjà, espère tenir et serre les traces en tendant le museau. L'autre ne sait pas s'il est pris aux morsures, s'arrache et laisse la gueule qu'il a crochée. Ainsi le Dieu et la fille, lui mu par l'espoir, elle par la peur, il la poursuit encore. Aidé des ailes d'amour, il est plus rapide, refuse le repos. Au dos de la fugitive, touche, souffle sur la chevelure couvrant les épaules. La fille n'a plus de force, toute pâle et vaincue de fatigue, a pris la fuite vive. Elle regarde les eaux du Péné. Aide-moi, mon père, dit-elle, si vous, les fleuves, vous avez ce pouvoir. J'ai trop plu, perds ma figure, change-la. La prière à peine finie, une lourde torpeur envahit les bras, le sein. Cerclés de fine peau, en feuillage et les cheveux, en branches, les bras poussent, le pied jadis si vif colle aux racines figées, la tête et la cime, une splendeur demeure en elle. Phœbus l'aime encore, et la main posée sur le tronc. Il sent son cœur palpiter sous l'écorce nouvelle et embrasse les branches comme des bras. De toute sa force, il donne des baisers au bois et le bois renvoie les baisers. Alors, puisque tu ne peux pas être ma femme, tu seras mon arbre, dit-il. Ma chevelure te portera toujours laurier, ma cithare te portera, mon carquois te portera. Il y avait une montagne couverte de cadavres de bêtes variées. Et déjà le jour au milieu resserrait les ombres des choses. Et le soleil était à distance égale des deux bornes. Quand le jeune homme d'une voix tranquille a appelé ses compagnons d'ouvrage perdus dans des coins écartés. Nos filets sont mouillés, amis, nos fers aussi, du sang des bêtes. Et notre jour a eu son plein de chance quand la nouvelle aurore portée sur ses roues de safran conduira sa lumière. Nous poursuivrons le travail. Maintenant, Phœbus est au milieu de la terre et il craquelle les champs par ses vapeurs. Cessez votre œuvre et emportez vos filets noueux. Les hommes suivent les ordres et interrompent le travail. Il y avait une vallée dense d'épicéas et de cyprès pointus. Son nom, Gargaphie,
lieu sacré de Diane, aux jupes retroussées. Et tout au fond du bois, il y avait une grotte, d'aucun art travaillé. Elle imitait l'art, par son génie, la nature. De pierres ponces vivantes et de tufs légers, elle avait fabriqué cette voûte naturelle. Une source coule à droite, transparente de petits eaux troussés d'une large ouverture à la margelle de gazon. La déesse des forêts, fatiguée de la chasse, venait ici baigner de rosée son corps de vierge. Elle descend, remet à une des nymphes chargée des armes sa lance, son carquois et son arc détendu. Une autre reçoit sur les bras le manteau, deux autres détachent les chaussures de ses pieds, et la plus douée, Crocale, fille d'Isménos, noue les cheveux flottants sur le cou. Elle garde les siens libres. Elle recueille l'eau de source, Néphélé, Hyalé, Ranis, Psécas et Phialé, et la verse dans d'amples vases. Pendant que sur la fille de la titane perle ce nectar, le petit-fils de Cadmus, qui a suspendu son labeur, erre dans la forêt inconnue d'un pas incertain. Il arrive au bois sacré. Ses destins l'y portaient. À peine il entre dans la grotte où ruissellent les sources que les nymphes, comme ça, toutes nues, quand elles voient un homme, frappent leur poitrine et de hurlements soudains remplissent la forêt. Elles se pressent autour de Diane, la cachent de leur corps, mais la déesse est plus grande qu'elle et de son cou les dépasse toutes. Cette couleur du soleil qui choque les nuages, les claques et les teints, cette couleur de l'aurore pourpre, c'est celle au visage de Diane qu'on a vue sans rien. Entourée par la foule dense de ses compagnes, elle se tient sur le côté et tourne son visage comme elle voudrait ses flèches rapides. Elle prend ce qu'elle a, les os. Elle les puise, à la figure du garçon les jette, arrose les cheveux d'ondes vengeresses et ajoute ces mots, présages du désastre futur. Tu veux raconter que tu m'as vu sans voile? Si tu peux, raconte. Elle ne menace pas plus. Elle donne à la tête arrosée des cornes de cerf de longue vie. Elle donne au cou la longueur, fait pointer le bout des oreilles, change les mains en pieds, les bras en longues jambes et couvre le corps d'une peau tachetée. Elle ajoute l'épouvante. Le héros, fils d'Autonoé, fuit et en pleine course s'étonne de sa rapidité. Quand il voit figure et cornes dans l'eau, « Pauvre de moi », va-t-il dire, mais sa voix ne suit pas, il gémit, c'est sa seule voix. Des larmes sur ce visage qui n'est pas le sien coulent, seul son esprit d'avant demeure. Que va-t-il faire? Rentrer à la maison, au palais royal ou se cacher dans les forêts? La honte empêche ceci, la peur cela. Il hésite et ses chiens le voient. Les premiers, Mélampus et Icnobates, à l'odorat subtil d'un aboiement, donnent le signal. Icnobates est né à Gnose, Mélampus est de race spartiate, puis les autres accourent, plus vifs que brise rapide, Pamphagos et Dorceus et Orissabos et Arcadès, tous, et Nébrophon le puissant, et Théron le sauvage, avec l'Élaps et Térélas, doué sur ses pattes, et Agré, doué avec son nez, et Ilé le féroce, jadis blessé par un sanglier, et conçu par un loup, Nappé, et Poéménis, qui suivait les troupeaux, et Harpia, avec ses deux petits, et Ladon de Sicyon, robe serrée au flanc, et Dromas et Canaqué, et Sticté, et Tigris, et Alcé, et Léucon au poil de neige, et Absolus au poil noir, et Lacon le costaud, et le fort à la course, Aélo, et Tohus, et Cyprio le vif, et son frère Lysis, et marqué de blanc au milieu du front noir, Harpalos, et Mélanéus, et Lacné au corps hirsute, et né d'un père du monde Dicté et d'une mère de Laconie, Labros, et Agriodos et Ilactor à la voix aiguë et ceux qu'il serait trop long de nommer. Tous, désirant cette proie, le chassent par grottes et rochers et coins inaccessibles. Partout c'est difficile, partout où il n'y a pas de route. Lui, il fuit par ces lieux où souvent il a chassé. Hélas, il fuit ses serviteurs, il voudrait crier « Je suis Actéon, reconnaissez votre maître !» Les mots lui manquent, l'air résonne d'aboiement. Mélancaétès lui fait au dos la première blessure. Après, Thérodamas et Eurétritrophos le blessent à l'épaule. Ils sont partis plus tard, mais par les raccourcis de montagne ont pris de l'avance. Ils tiennent leur maître. La foule les joint et porte les dents sur le corps. Aucun endroit sans blessure. Il gémit d'un son qui n'est pas d'un homme et que ne pourrait pousser un cerf.
Il remplit de ses tristes plaintes les hauteurs qu'il connaît, à genoux, suppliant, pareil à celui qui demande. Il tourne autour de lui un visage muet et ses bras. Ses compagnons, avec les encouragements de coutume sans le reconnaître, excitent la troupe rapide. Des yeux cherchent Actéon, tant qu'ils peuvent, appellent Actéon, comme s'il n'était pas là. Oh non, lui tourne la tête, regrette qu'il ne soit pas là pour recevoir le paresseux, le spectacle de cette proie offerte. Il voudrait ne pas être là, mais il est là. Il voudrait voir et ne pas sentir les sauvageries de ces chiens. Ils viennent de partout, et dans le corps, museau plongé, lacèrent leur maître sous image de faussaires. Et rien, jusqu'à ce que la vie finisse, avec toutes les blessures, jusqu'à ce que la colère de Diane, en carquois, se rassasie. À ses 15 années, le fils de Sévise en a ajouté une, et il semblait enfant et jeune homme. Bien des jeunes hommes, bien des jeunes filles le désirent, mais il y a dans sa douce beauté un si dur orgueil qu'aucun jeune homme, aucune jeune fille ne l'émeut. Elle l'aperçoit qui presse les cerfs frissonnants dans ses filets, la nymphe de la voix, celle qui ne sait se taire quand on parle ni parler la première, celle qui répète les sons, écho. Écho alors était corps et non voix. Pourtant sa gorge ne faisait pas un autre usage de la parole qu'aujourd'hui. Elle pouvait répéter d'une foule de mots les tout derniers. C'est Junon qui lui a fait ça, parce que quand elle surprenait les nymphes couchées sous Jupiter en haut de la montagne, Écho la maline tenait de longs discours à la déesse et les nymphes fuyaient. Car la fille de Saturne a compris, de cette langue qui m'a trompée, il sera tout petit le pouvoir. Tu feras un minuscule usage de ta voix. Elle confirme ses menaces par le fait. À la fin d'un discours, Écho double les paroles, rapporte les mots entendus. Narcisse erre par les campagnes isolées. Écho le voit, s'échauffe, suit ses traces en cachette. Plus elle le suit, plus elle chauffe d'un feu plus proche, comme quand le bout de la torche enduit de soufre vivace attire les flammes qu'on y porte. Combien de fois elle veut venir à lui avec des paroles tendres et lui faire de douces prières. Sa nature refuse. Elle ne peut pas commencer. Ce qu'elle peut faire, elle s'y prête, guetter les sons, renvoyer les mots. L'enfant, loin de sa fidèle troupe de compagnons, dit « Qui est là ?»« Là » répond Écho. Stupéfié, il regarde dans tous les coins, il appelle « Viens !» Un appel répond à l'appel. Il se retourne, personne ne vient. Pourquoi, dit-il, me fuis-tu ? Ces mots qu'il dit, il les reçoit. Trompé par l'image de la voix qui répond, il dit « Ici, réunissons-nous, et à rien, jamais, avec plus de plaisir. » Écho qui répète n'a répondu « Unissons-nous. » Elle est bien d'accord. Elle sort de la forêt, va pour jeter ses bras autour du cou désiré. Il fuit, et fuyant, « Sors tes mains de là, je mourrai, dit-il, avant d'être à toi. » Elle ne répète plus rien sauf « être à toi. » Méprisée, elle se cache dans les forêts, couvre sous les feuilles son visage honteux, vit dans des grottes de solitude. Son amour est bien accroché, il grandit de la douleur du refus. Les soucis la tiennent éveillée, amincissent le pauvre corps, la maigreur fripe la peau et dans les airs, le suc du corps va tout entier. Juste une voix, juste restent les os. La voix demeure, les os, dit-on, prennent figure de roche. Depuis, elle se cache dans les forêts, on ne la voit plus sur la montagne, tout le monde l'entend.
Elle est le son, il vit en elle. Alors que le soleil brûle les plaines au pays de Chimère, au bord de la Lycie, la déesse épuisée, après sa longue peine, asséchée de la chaleur de l'astre, connaît la soif. Les enfants avides ont bu le lait à ses mamelles. Alors, elle aperçoit au fond de la vallée un lac de petits eaux. Les paysans y ramassent l'osier ramifié et le jonc et l'herbe des marais. La fille du titan y vient, genoux posés à terre. Elle se penche, va boire, puiser les eaux gelées. La foule des paysans l'en empêche. La déesse leur parle ainsi. Pourquoi me défendre ces eaux ? L'usage des eaux est commun. La nature n'a pas fait du soleil ni de l'air une propriété, ni de l'onde claire. Je suis venue pour ce bien public. Mais je vous le demande suppliante, donnez-moi mon corps, mes membres fatigués. Je ne vais pas les laver ici, je vais soulager ma soif. Ma bouche, quand je parle, manque de salive, ma gorge est sèche, à peine peut passer la parole. Boire de l'eau sera un nectar pour moi et je l'avoue, en même temps je recevrai la vie. Vous m'aurez donné avec l'eau la vie. Et eux, peut-être vous touchent-ils, de mon sein ils tendent leurs petits bras, c'est vrai, les enfants tendaient les bras. Les paroles tendres de la déesse, qui ne pouvaient-elles émouvoir ? Mais les paysans continuent à interdire, elle prie, ils menacent, si elle ne s'éloigne pas, ils ajoutent des injures, ce n'est pas assez. De leurs pieds, de leurs mains, ils troublent le lac, du fond du gouffre font bouger de grosses boues, sautant partout, mauvais. La colère remplace la soif. La fille de Coeus ne va plus supplier ces hommes indignes. Elle ne supporte plus de dire ces paroles trop humbles pour une déesse. Elle lève les mains aux étoiles. Vivez, dit-elle, pour l'éternité, dans votre étang. Le désir de la déesse est exaucé. Comme ils aiment être sous l'eau, ils immergent parfois leur corps dans le marais profond. Maintenant lèvent la tête, parfois le nez par-dessus le gouffre, souvent sur la rive de l'étang s'installent souvent, sautent dans les bassins gelés. Là encore, ils exercent en querelle leur langue honteuse, toute pudeur chassée. Ils sont sous l'eau, tentent de dire du mal. La voix est rauque, les coups enflés grossissent, les injures dilatent les bouches larges ouvertes. Les dos touchent les têtes, il n'y a plus de coups, dirait-on. La colonne vertébrale est verte et le ventre, la plus grande partie du corps, blanchi. Dans les gouffres de limon sautent, nouvelles, les grenouilles. Quelqu'un, je ne sais qui, raconte ainsi la fin du peuple de Lycie. Un autre se souvient du satyre vaincu qu'Apollon, à cause de la flûte de la déesse du Triton, a puni. Pourquoi m'écorches-tu ? Je regrette, criait-il, une flûte ne vaut pas ça. Il crie, la peau lui est arrachée sur tout le corps, rien qui ne soit pas blessure. Le sang coule partout, les nerfs à vif paraissent, et frissonnantes, sans peau, vibrent les veines. Tu peux compter les viscères sautillants, les fibres transparentes dans sa poitrine. Les paysans, les puissances divines des forêts, les faunes, les nymphes le pleurent, et tous ceux qui, sur ces montagnes, font pâturer les troupeaux de bêtes à laine et de bêtes à cornes. La terre se mouille, mouillée garde les larmes d'un jour, s'en abreuve jusqu'au fond de ses veines. Elle en fait de l'eau, l'envoie dans les airs vides, désormais. Il cherche la mer rapide, entre ses rives en pente. Il a pour nom Marsyas, le fleuve le plus limpide de toute la Phrygie.
Manque 3 nuits avant que les cornes de la lune se joignent pour former un cercle. Quand tout à fait pleine, lui, la lune, et regarde la terre de son image refaite, Médée sort de chez elle. Vêtue d'une robe libre, pieds nus, cheveux nus sur les épaules, elle va, à pas errants, par les muets silences du milieu de la nuit, seule. Hommes, oiseaux et bêtes sont livrés au grand repos. Elle rampe, sans bruit, comme endormie, aucun bruit dans les haies. Les feuilles immobiles font silence, l'air humide fait silence. Seules les étoiles clignotent. Vers elle, Médée tend les bras 3 fois, tourne sur elle 3 fois. Dans le fleuve prend de l'eau, arrose sa chevelure, pousse 3 hurlements, bouche ouverte, genoux ployés sur la terre dure. Nuit, dit-elle, si fidèle au secret, vous, qui au feu du jour, toute d'or avec la lune, succédez, étoile, toi et 4 aux 3 têtes, tu sais mes idées. Tu viens pour aider mes chants, mes arts magiciens, c'est toi, terre, qui fournit aux magiciens les herbes du pouvoir, et les airs, et les vents, et les monts, et les fleuves, les lacs, tous les dieux de la nuit, venez. Avec votre aide, quand je veux, sur les rives étonnées, les fleuves remontent aux sources. J'arrête ce qui bouge, je bouge de mon champ les flots immobiles, je pousse les nuages, je fais venir les nuages, les vents, je les chasse, je les appelle, j'écrase la bouche des serpents d'un mot, d'un poème. Vivantes roches arrachées à la terre robuste, je les remue, et les forêts, et je veux que tremblent les monts, et que le sol meugle, et que les mânes sortent des tombeaux. Toi aussi, lune, viens à moi, les bronzes de tes mèzes allègent tes douleurs. Mon poème fait pâlir le char de mon aïeul, mes poisons font pâlir l'aurore. Pour moi, vous avez affaibli les flammes des taureaux. Du poids de la charrue courbée, vous avez écrasé leurs coups douloureux. Vous avez jeté en guerre fauve les enfants du serpent. Vous avez endormi le rude gardien et l'or, trompant son justicier. Vous l'avez envoyé dans les villes grecques. Maintenant, autour des potions, qu'un vieux, rajeuni, retourne dans la fleur de son âge, et en ses premières années, vous me donnerez ça. Pas en vain qu'elles ont clignoté les étoiles, pas en vain qu'on l'a tiré ce char de dragon ou oiseau, et il est là, il était là, tombé du ciel, le char. Aussitôt elle monte, caresse les coups soumis des dragons, de ses mains légères agite les rênes, tout en haut est emportée, regarde Tempée en Thessalie au-dessous. Elle dirige ses serpents vers les régions choisies, les herbes nées sur l'Ossa, les herbes du haut Pélion, celles de l'Autrice et le pin de l'Olympe, plus grand que le pin, elle les étudie, arrache à la racine celles qu'il faut. Les autres, elle les tranche du croissant de sa faux de bronze. Sur les rives de l'Éridan, de nombreuses herbes lui plaisent, de nombreuses sur celles de l'Amphrys, et tu n'es pas de reste, Énipée, ni toi, Pénée, ni les eaux du Spercus. On ne peut pas dire que vous ne l'aidez pas, ni les rives de joncs de Boébé. Elle cueille une graine de vie à Antédon, près de Lebé. On ne savait pas encore qu'elle changerait le corps de Glaucus. Déjà le 9e jour, sur son char aux ailes de dragon, et déjà, la 9e nuit, on l'a vue courir par toutes les plaines. Elle revient. Les dragons n'ont été touchés que par l'odeur et pourtant ont perdu leur peau de vieillesse pleine d'années. Elle arrive, s'arrête ici, avant le seuil, avant les portes. Elle n'est couverte que de ciel. Elle fuit le contact des hommes. Elle a élevé 2 autels de gazon, un à droite pour Hécate, un à gauche pour la jeunesse. Elle les entoure de rameaux, de branches de forêt. Non loin, elle creuse la terre de 2 trous et y fait des sacrifices. Elle plonge le couteau dans la gorge d'une toison noire,
arrose de sang les fosses béantes, elle verse un bol de vin limpide, elle verse un autre bol de lait tiède. Elle invente des phrases, apaise les divinités de la terre, demande au roi des ombres et à l'épouse qu'il a enlevée de ne pas priver trop vite le corps du vieil homme de son souffle, quand elle les a apaisés par les prières, par un long murmure. Le corps épuisé d'Aesson, qu'il soit porté dans les airs, dit-elle, et par le poème, elle le livre au plein sommeil. Semblable à un mort, elle l'étend sur un tapis d'herbe. Le fils d'Aesson, au loin, dit-elle, ses ministres, qu'il détourne les yeux des secrets interdits. Il fuit, comme elle a dit. Cheveux défaits, Médée, façon bacchante, fait le tour des autels brûlants et plonge les torches fendues dans les noirs fossés, teintes de sang. Elle les allume sur les 2 autels. 3 fois par la flamme, 3 fois par l'eau, 3 fois par le soufre, elle purifie le vieil homme. En même temps, un bon remède dans un vase de cuivre bouillonne, mijote, blanchit dans des grosseurs d'écume. C'est là que les racines coupées dans la vallée d'Aémonie, les graines, les fleurs et le jus noir, elle les cuisine, elle ajoute des pierres du fin fond de l'Orient, des sables que le flux de l'océan a lavés, les rosées cueillies par une nuit de lune, les ailes de l'horrible vampire, sa chair, les entrailles du loup de double nature, celui qui change en homme sa face féroce. Elle n'oublie pas la peau d'écaille fine de la vipère du cynips, le foie d'un cerf qui a beaucoup vécu, elle ajoute des œufs, et une tête de corneille qui a passé 9 siècles, avec ces choses et 1000 autres qui n'ont pas de nom. Elle prépare un plan, la barbare, trop grand pour les mortels. Avec un rameau de 12 oliviers, sec depuis longtemps, elle brasse, mélange le tout de bas en haut, et voici que le vieux bâton versé dans le cuivre chaud d'abord devient vert, vite après se revêt de feuilles, soudain, et chargé de lourdes olives. Partout où le feu jette du cuivre creux ses écumes, partout où sur terre tombent les gouttes brûlantes, l'herbe verdit. Des fleurs et de doux pâturages poussent. Dès qu'elle voit ça épée dégainée, mais d'étrange, la gorge du vieux, fait sortir le sang ancien et remplit le corps du suc. Aesson le reçoit, le boit par la bouche ou la blessure. Adieu barbe blanche et cheveux blancs qui prennent couleur noire. La maigreur, chassée, fuit. La pâleur, la vieillerie s'en vont. On remplit les rides creuses de matière de corps. Les membres s'assouplissent. Aesson s'étonne. Autrefois, il y a 40 années, il se souvient, il était ainsi. J'ai fini mon travail. Ni la colère de Jupiter, ni le feu, ni le fer, ni le temps vorace ne pourront le détruire. Quand il veut, le jour qui n'a de droit que sur mon corps, qu'il finisse mon temps incertain de vie. Immortel en ma meilleure partie, par-dessus les astres hauts, on me portera, mon nom sera ineffaçable. Partout où s'étend sur les terres dominées la puissance romaine, la bouche du peuple me lira. J'irai, connu à travers siècles. Et s'il y a quelque chose de vrai dans les oracles d'un poète, je vivrai.
Merci. Merci.